Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan kalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga, Jerbien Bolaños Burillo, Sir Dick Damaso.
mga atapong nakatutok sa tuya ngunyan, Sir Mario Castelo, Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Nuwebes. Petsa 3 na kang Hulyo, taon 2025. Sabayan po nindoan sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Mag-oro-erestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera mo niyan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Ngayon isaro July 3. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa, Ma'am Bimma Calio Fiereto. Good morning, Tabi. Watching from Brunei. sa mata ko, minapulos kong narumdum. Si Jan Competente, good morning. Shoutout na Tabi kay Joy Albaniel na namamahaw Pinakro Bukan isa dyan sa Labnig Zone 7. siyang Kay Batching, kay Pading Randy Leonar, good morning. ay kayaon ang bulkan na mayon. Oy, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Paday nang ganindo paglingawan na sa Kuya Perming Tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po ang nakakaaram kaan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaumo sa lambang saro sa samuya. Ngunya. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Good morning, Tabi. Ma'am Marilu Kanya Punto. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako, Tabi, si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana, Tabi, ni ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran ni GM Maestro nila tuon ni SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Si
Official. TV. Mamalo, good morning. Huwebes na kita ngunyan tabi, Serjan Kompetente. Puwerte ngunyan ang pinakro. Anong pinakro iya? Pinakrong batag, pinakrong kamuting kahoy, pinakrong kamuti. Pertiho no niya na pamahawa na di. Tapos sabayan mo ki tinutong. Ay pertihon iyan. Kumusta tabi mga tugang? Ang panahon makatkaton. Amunan mo kayo ni, tapos na naman ang Hulyo. Maluwas na naman si Marityan. Pinakrong galyang inay. Pertihon iyan. Bihira na bagaan, bihira na ngunyan ang galyang. Diyan muna sanayan mako sa mga buro barangay. Perting darakulaon baga ka ng dahon kang galyang. Adi, ang unod kang taon bago ka makakua. Paita sana. Namamahaw da si Joy Albanyel. Hoy mga tugang, taod-taod ko ang linya kang pag-asa hata ining pigbabantayan na LPA. Posible databi maging tropical depression. Sabi digdi, 2 sundo tulong bagyo ang posibleng lumaog sa Philippine Area of Responsibility. Kunyan pong bulan kang July, sabi yang kang State Weather Bureau. Maray tabing serbisyo kang mga ospital sa Albay. Sugo mga tugang ni Governor Noel Rosal. Dapat lang. Ang mga istorya ngunyan sa lado nasyonal puros atong ang. Kay Gretchen Barreto, kay Sunshine Cruz, kay alias Tutoy. So mga nawawara bagang sa bungiro, aday pa nagkakakuruanggan ngunyan. Kaso digdi, kaso dumag. Matindi ano. Ay nako, dahil na kita magpare-stress kaya. Kisa na kita sa satuyang lugar. Yo. Dakol na mga pigbubusol ngunyan o ibubusol na mga panukalang batas. So sarong kongresista pigbubusol na magkaigwanin allowance, monthly allowance na 1,000 pesos ang gabos na mga estudyante digdi po sa nasyong Pilipinas, kung kindergarten, sundo college, 1,000 per month. Sana ngayaman lawos, sana makalusot. Tanganing may allowance so sa tuyang mga chikiting na mga estudyante, bulan-bulan daa. Perte. Yo. Sige tabi, tope, good morning. Ayan tabi mga tugangan sa tuyang mga ririparohon ngunyan tabing Huwebes na alas 7:17. Ako ang tanatabi mo na linya kang pag-asa ha. Kuanta mo na linya kang pag-asa ta importantihon ini maraman ta na mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Maria Elena Yamamoto, Madam Maylene, good morning. Uhayo gusay Sige tabi, Pag-asa, good morning Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, July 3, 2025.
Yung binabantayan nating low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ay bumaba yung tsansa na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours. At hindi pa naman natin inaalis ang posibilidad na maging isang ganap na bagyo ito sa mga susunod na araw. Ito ay huling namataan sa line 125 kilometers east-northeast ng Apari, Cagayan. At ito'y kumikilos northwestward at inaasahan natin lalapit ito dito sa may extreme northern Luzon kung saan magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan lalo na dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Ngayon, patuloy pa rin naman ang pag-iral ng southwest monsoon o ng habagat lalo na dito sa may central Luzon, southern Luzon, Visayas at Mindanao. Dulot po ng low pressure area at southwest monsoon, inaasahan natin malaking bahagi ng ating bansa ang makakaranas ng mga pag-ulan. Alaman ng lahat, meron din tayong bagyo responsibility. Ngayon, ang kanyang category ay tropical storm at meron itong international name na Moon. Huli itong namataan sa line 2,500 kilometers east-north ito sa atin tulad na sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya wala itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Ano nga ba inaasahan natin panahon ngayong araw? Inaasahan natin yung buong Luzon natin, makakaranas tayo ng mga kalat na pag-ulan. Makulimlim na panahon na may mataas na tsansa ng mga pag-ulan ang mararanasan dito sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, pati na rin dito sa may Aurora. Asahan naman natin ang pabugso-bugsong pag-ulan dulot ng southwest monsoon or habagat dito sa may Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, pati na rin sa Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Pagbuhat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 29 degrees Celsius. Sa Lawag at Tuguegarao, asahan natin ang 25 to 29 degrees Celsius. For Baguio, 16 to 22 degrees Celsius. Tagaytay, 23 to 29 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 30 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, pati na rin sa Western Visayas, asahan din natin yung makulimlim na panahon na may mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin ito ng habagat. Pero para sa nalalabing bahagi ng Visayas at buong Mindanao, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga panandaliang bugso ng pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi, dulot pa rin ito ng habagat. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. Iloilo, 26 to 30 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Para sa Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 34 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius. At Davao, 24 to 32 degrees Celsius. Kaninang 5 a.m. may nilabas tayong weather advisory para sa magiging posibleng ulan na dala nitong low pressure area at ng southwest monsoon. Kung makikita natin dito sa ating mapa, meron tayong mga color yellow na areas at ito inaasahan natin ang 50 to 100 millimeters of rain. Inaasahan natin mga posibilidad po ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Kaya pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan natin na mag-ingat at tumutok lagi sa updates ng pag-asa para dito sa mga ulan na dala ng low pressure area at ng southwest monsoon. Para bukas, makikita natin may color orange na tayo sa ating mapa, which is dito sa may Pangasinan, Bataan, Zambales at Occidental Mindoro. Meaning po nito, inaasahan natin ang 100 to 200 millimeters of rain. Pero meron din tayong mga color yellow or yung mga 50 to 100 millimeters of rain. Dulot pa rin ito ng southwest monsoon at low pressure area. Para sa Saturday, inaasahan natin 50 to 100 millimeters of rain naman dito sa mga color yellow po nating areas. Dahil po dito, pinapaalalahanan po natin lalo mga kababayan po natin dahil sa mga susunod na araw, inaasahan pa rin natin ang mga tuloy-tuloy na mga pag-ulan, kaya mag-ingat po tayo lagi. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat na lang din po para sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga pumapalaot na may mga sasakyang maliit pandagat. Ang sunrise mamaya ay 5:31 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:29 p.m.
Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan po tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Medyo suminadit da sutyan sa maging tropical depression ining LPA. Pero may bagyo duman sa luwas kang par, pero dayman po nakakapiktar sa tuya. Ang nakakapiktar sa nadigi sa may parting Bicol region mga tugang. Ma'am Linlin Reso, good morning. Habagat. Yo, habagat tabi. Kaya igwa kita ki mga kalat-kalat na mga pag-uuran. Yo. Kaya permisan ang pasiguro tabi kita nin mga panangga sa oran. Nganing day po kita magkasakit. Yo. Dipisil na migya pa magayon sa panahon biglang mainit tapos tatod uuranan ka ay ang luwas kan tranquilo. Yo. Kaya pa siguro tabi kita ha magdarat tabi ki panangga sa oran. Arog manangad talaga kini pag-arog na kining bulan. Lalong nagkukusog tabi ang pagkan habagat. May mga partingani na hahab ang ining pagmakusog ang habagat. May mga makukusog man mga pag-uran na nagiging kausakan mga pagbabaha. May mga landslide, flash flood. Yan. Kaya so may mga lugar tabing pigbabaraha. So mga aki na nagbabaralyo sa salog pag makralasi. Iringa tabi ka mo ha. Mas maray so permission na kitang nag-iingat ang buhay tasaro man sana. Yo. Sige po. Alas 7:26 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tanan mo nan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners ano. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat po permit. Siring man mga tugang ang programa nga ni daraman po sa tuya ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw kang syudad nin Tabaco, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Sabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha, bako sa witi. Kasabay taman mga tugang ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Kung kay puan po nito din mga ironworks, sliding door, sliding window, roll-up door. Apo dan indo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number
0912-295-6339. Or dyan po yan sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Dyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Sampang lang iyan tabi kang Malinaw Catholic Cemetery. Sige, salamat to noon. Yan mga tugang nga sa tuya mga katuwang digi sa programa Ma'am Nids sa Bilyo Kanya. Good morning. Nards pa lang. Good morning tabi, Ma'am Gina Balangat, Balistoy Kapu. Pa-shoutout tabi digdi sa Labnig. Happy morning po. Sige, kiri ingat po. Kiri ingat sa nakita. Dapat permisa na kitang happy. Talaga ka ng buhay. Ma'am Gina Malaguinho Cavite, good morning. Dapat permisa ng happy adi. Para i-stress kita. Ibaad na magustuhan. Tanganing partisan ang buhay. Sige tabi mga tugang alas 7:29 na ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, mabalik po ang programa. Makalipas lang po ini. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, magsurat pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school as in senior high school sa saindang basic literacy as in numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing as in performance tasks. Yaon ang matitibay as in lisensyadong mga maestra as in maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita, Sir Jonathan Mondragon. Good morning. Alas 7:33 na ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor, Boarding House, at dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Mayor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Riner Burse kan Syudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay, Capos Bilo Lotto Outlet asin sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Sige, salamat! Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pungal daw kita nin Webes na Webes! Petsa 3 na kang Hulyo taon 2025. Sando kita alas 8:30 mga tugang. Good morning tabi Mirna Cañada. Kumusta ko rin tabi ang family Enriquez dyan po sa Purok 4 kang Labnig at sa family Cells dyan po sa Purok 5 kang Labnig at sa mga taga Malolos ang family Cañada from Pasay. Sige. Good morning po. Mga parantabay niya to. Okay man ang panahon tadig diri. Kaya lang magayon ta pagkahapon may mga paguran-uran. Sige, kumusta tabi so sa tuyang mga parauma? Ano tabi? Naka-preparar na tabi ka mo kan sa indong umahan? Nganing igwa kita kipapa lamang. Anong bulan naman iyan? July, August, September. Tulong bulan. May nag-aarani na naman ka. Igwa lamang kitang bugas. Yo. Importante yun pati sa tuya ang bugas. Sige tabi mga tugang. Doro diretso na kita. Servisyo Asin Ripa. Okay. Sige, alas 7:36 na tabi. Sir Jan kompetente. So mga parauma tabi, salamat na dakula sa Indo, sa dakulao na tabang, sa dakulao na suporta nindo sa Samuya. Takong wara ining mga parauma, day kitang makakao na maluto. Kaya lang ata daw ngayon ta, pag nag-aarani na minabaratuhunan paroy, pag-arog ka ini, puros naman pangutang an sa tuyang mga parauma. Digdi po sa ngunyan mauranon, digdi po sa Pasay. Harani kaya dyan sa Induso LPA, Mamir na Cañada. Inda ko lang kung tama ining may mga nagsususpindi kang klase ngunyan dyan sa may area, dyan sa may Metro Manila. Mauran mananggad talaga dyan. Harani kaya dyan sa low pressure area sa Indo, digi sa Bicol, medyo horarayo kami, abagat man sa mo. Kaya may mga pag-uran-uran sa muya pagka apod kini pag mga mahapon na tapos banggi na iyo man nga ni an maray na bareta sa mga parauma.
ta digdi baga halos kadaklan digdi ang mga kabasan digdi nagaasa sana sa tubig uran. Ta wara man ki tay naman gari nagarano sa irrigation o kaya wara ng irrigation kaya naglalaom sa nasinda sa tubig uran o kaya pigpapangaradyi man kan mga parao matadigdi na igwa lamang ki uran nganing igwa ki tubig sa indang kabasan o tabata nagtatararo ka na bagangon yan o pag nagtataro kay puwan so tubig iyo o, nganing mariray lamang ngaya ang sa tuyang ani kundi kanakaaging aranihan baga grabe so nagreklamong mga parao matabaraton so paroy pero mahal so bugas iyo mahal ang bugas baratuhon ang kilo kang paroy ang bakal kang paroy nata daw ngaya yan iyo kaya kaipuhan man kan sa tugang niyato mga parao pero pasiguro tabi iri nga tabi ta pag nagkakaigwa ki thunderstorm, ayo yan, saro pa yan sa problema. Ayun, iba na ngunya ng panahon, kang inot, dahil man ki mga pigtatamaan ka yan, pero ngunyan may mga pigtatamaan na. Kaya iri nga tabi so sa tuyang mga paraoma. Sabi digdi kang Weather Bureau, 2 sundo tulong bagyo ang posibleng maglawg sa Philippine Area of Responsibility. Ang ngunya na bulan na Hulyo, iyo, sigun iyan mga tugang sa satuyang mga weather specialist, iyo, ang nasabing panahon, posible databing mabilog sa taas na bahagi kang Pilipinas. And dapig ahali ang posibilidad na maapektaran ang ibang lugar kan sa tuyang nasyon. Dahil sa makusog databi ang hanging habagat, ngunya na Hulyo, pwede databing umabot sa kategoryang tropical depression ang mga raot na panahon na posibleng lumaog tabi sa Pilipinas. Iyo, sabi pa digdi mga tugang na epekto kang climate change ini. O day pig isan day po ninda pig isan tatabi o kaya isinasan tabi ang posibilidad na mabilog, mabilog ang mas malakas ng sama ng panahon. Iyo, o dyan po sa mga karagatan ng Pacific Ocean. So, padagos man po giraray ang abiso kan sa tuya mga opisyal na sa mga posibleng pigbabaha, pagguho kang mga daga dahil sa mga namamati ang kalat-kalat na mga pag-uran, pagkidlat at pagkulog sa ibang lugar. And kaipuhan databi permi kitang maging ready, maging maikmat. Iyo, tanganing permisan na kitang handa and perming magdangog. Perming magdangog sa mga abiso kang sa tuyang gobyerno. Iyo. So iyan tabi ang sa tuyang hali sa tuyang mga State Weather Bureau. Posibleng pero alos pag sinabi ba kan sa tuyang sumay mga may edad sa tuya tabi Sir Jonathan Mondragon, dakulaon databing tabang digi sa tuya sa may parting Bicol ining habagat. Neo, tapag habagat digdi sa tuya ang bagyo na didipisilan mag-cross digdi sa mapa baga kang Pilipinas. Takadalasan bagang minaagi sa tuyang bagyo, haling Pacific Ocean, mina cross digdi sa tuyang lugar. Maagi dyan sa may parting Samar, Catanduanes. Pag nagkatanduanes na, tumbok na kaya ng Albay. Ayo, pero pag may habagat, pigtutulok paluwas, malaog sa par, arugon yan, kaning mga LP ining namamatian ta, pigtutulak ang habagat pataas. Iyo,
pigihigop sa habagat kang bagyo, bagyo paluwas, minakurbada, minarog ka no, imbis na tumama sa tuya diretso, minarog ka, tapos minaluwas siya sa Philippine Area of Responsibility. Iyan sa mga nadadangog ko kang inot duman sa mga may mga edad sa to na paghabagat ngaya ligtas ang Bicol sa mga bagyo. Kaya lang may mga habagat man na iyo man tabi ang nagpapabaha. Kung matatandaan tabi nindo, anong taon ito apod kay ni mapiesta dyan sa Malinaw ka to July man. Yo. Bulan man ito kang July, dahil man kibagyo, makusugon sa habagat, nagparauran poon aga, udto, hanggang banggi, hanggang mag-aga. O buminaha baga dyan sa Malinaw. Piyestang-piyesta ka ito. Anong taon ito tabi, Sir Jan Competente, na buminaha dyan sa sentro kang Malinaw? Duminakulaon sa tubig dyan sa Kinali River. Kinali River yan. Susalog baga dyan sa balsa. Dakulaon sa tubig. Uminarapaw sa salog. O kaya nagbaha so nagkakapirang barangay dyan sa sentro kang Malinaw. Wala itong bagyo. Pero grabe so distroso. Ang nagulpik itong distroso so eskwelahan dyan sa Malinaw National High School. Grabe so linaog sa mga classroom. Grabe. Talagang so dogi, so yaon dyan. Nakabalandra sa mga kahoy. So gabos na mga ati kang salog, niragasa pasiring dyan sa may Malinaw National High School na yan. O kaya grabe sa tubig kayo ito. Mala sa sentro kang Malinaw, abot paliog sa tubig. Yukon mo yan. Nabagat sa na yan. Pero grabe sa distroso. Paano kung sinabayan kay bagyo? Paano kung sinabayan kay makukusog na mga pagpaparos? Nako, sayin ka na kayo tumadalagan. Or kung banggi nangyari, dai mo nahihiling. Dai mo nahihiling kung saan. Tapos alangkawo na sa tubig. Di ba? So, iyan ang dapat paghandaan kan sa tuyang mga ahensya kang gobyerno. Kumusta na palanso sa tuyang mga flood control? Dahil mampagaya na ayos pata, dahil pangayang pundo, dahil pangayang nakakakuha si Mr. Politician kay mga pundo kang proyekto lamang sa mga flood control, na iyan ang posibleng magiging problema na naman pag-araw kaning tag-uran. Sa bagay, kita bagadigdi sa Pilipinas, minapurlok-pulok kita pag oras na. Pero pag daipa, bayay isa na. Okay pa man ngaya. Pag iyao na, saka na maisip, ano daw ngaya kung magsanbaging mo na kita? Sutig sa sarako baga so basod, iyo mo na sutigibong flood control. Pigibuhan mo na kipaagi, nganing makatabang, na dai mabulwang at nabulwang na ngani so mga dike, mga flood control. Tapos piglagan mo na ninda ki temporaryo na posibleng makatabang mananggad. Ang problema taday man, bayay sana taday man niya nagbabaha pa. Iyo, minapulok-pulok baga kita pag mabaha na, saka na iyan. Kumbaga minapayong kita pag nag-uurana, pero kung nagtitagis pa sana day pa. Dahil ngayon mo na kita mapayong, tabag ka ngayon marot ang payong ta. Pagturot tagisti pa sana. Binabukas kita kang payong pag sumakusog na. Parehas, arog kayan kita ang ugali ta. Arog kaan ang ugali ta. Reactive kita, bako kita proactive. Na dapat ko ta na, iyon na mo na sininot. Halimbawa, igwa na naman kunyang ki mga tupad. May nahiling na naman ako sa mga tinampo na dakol na naka-uniform na nakatupad. So, pula puti na uniform.
na may natupad. Igwa na naman. May nahiling na naman ako. Yaon sa gilid kan tinampo, nagsasirigid-sigid. Ano daw so may mga tupad sa barangay na ngaya route sa flood control dyan nindo. Ano daw kung dyan ka mo na magsarako ka mo ki basod. Total, araniman sa nasasalaw. Itarambak nindo dyan. Nganing may pangulang lamang kung inkaso magbaha. Ano daw? Si Saido lamang makaisip ka ng mga barangay official, so kaya ining nagpapatupad na ini. Nahuduman, ano daw kung duman muna ka mo, magbayanihan ka mo. Total, nakatupad man sinda, o di may makukuamang baga sinda sa tupad, baka per day man yan. O kung pirang aldaw, o nakatabang pa ka mo. Kaysa, sige sana nindo dyan na sirigid-sigid dyan sa tao, sa tinampo, sa gilid kan tinampo, saro-saro isa na ngayang awot, 5 ang nagsigid. Garibaga ang nangyari, kay puwan sa na ngayang magpakuda ka mo, tanganing may i-report duman kung sain, makakakubra na ka mo kan tupad. Garibaga compliance na na mas maray pangayaong magpakurudak sa na ka mo, sagin man ka mo kaput kisigid, o at least may documentation na kita, so may i-attach kita duman sa apod kini sa accomplishment report nganing ma-release na ngayon sa indong sweldo sa tupad napangyari ni sa tuya sa Pilipinas Ma'am Elena Valenzuela arog kita kayan ano daw kung seryosohon tatasayang man pirak man iyang kan taong bayan na pigpapasweldo sa indo, ano daw so may mga pigbabarha na lugar na dahil pang flood control. So nagkararot baga sa mga flood control. Ano daw kung laganin do mo na ki mga basod, sinakong mga basod. Nganing makasagpong lamang kang posibleng pagbaha. O dyan na muna ka mo magtupad. Yan da ko lao na tabang talagang. Kaysa dyan ka mo sa tinampo, sige, sana nindo ang ralakaw-lakaw. Tapos pag nakakudak na, ano pa man, tapos na ngaya. Di, mahalat na sana naman kang so payout. Napangyari ni Digi sa Pilipinas, ano? Dapat duman ko ta sa may, pwede ka mong, may pakinabang ang sa indong pigigibo. Dahil kung mapigsasabing dahil ka mong pakinabang dyan sa paglinig dyan sa mga gagilid kan tinampo. Tapos perminasan araw ka na nahiling ko. Maror limpia dyan sa gilid kan tinampo. Sunod naman na batch kang tupad, iyo na naman. Dyan na naman. Ano daw kung duman sa may mga pigbabarha, duman ka mo. Bata ngunyan ang tupad, pasurusurub ni sa nangay kita kisigid. Pagkapakudak mo, pakudak man ako. Tapos na mahiling sa nangay ako na yaon dyan, okay na. Pero ngal daw man ang tupad 10. Gurano man ang perde kayan 400. Minimum. O di kung arog kayan di, may mga 4,000 man palaan kung 10 days. Pero dahil man nga ni 10 days baga nagtatrabaho yan. Siguro mga 2 aldaw, pag nakudak na, o rimati na, nakudak na, nakakapot kisigid, ayos. Napahitay niya di. So yan ko taan magayon na di. Or maski day tupad. Maski day ko tan tupad. Diyan sa mga barangay, so raraot sa mga flood control, mag-initiate si kapitan, mag-initiate sa mga barangay officials. Tas pimiro man sa nang raragasaon dyan kamo. Baka halimbawa magbabaha, magdakol ang tubig, sisang inot na wawas aton kamo. Baka para sa indo man sa nakuta yan. Natataday lamang asikaso kan mga barangay officials na naghalat kamo kang proyekto. No rin ang proyektong iyan. Paano kung dahil pa makakua, kipundo, niyaon na subaha. Sukat nga, babasulo na naman. Sukat nga si Arog nga kayo, request mo na nga yung punduhan, dahil man niya pinunduhan. Ay napangyayari sa kinakbaan.
Yan lugod bang nga bina kami, o may sana deki may mangyaring maraot. Iyo, ta magbabarasulan naman kita kan pagabot ki panahon. Ngunyan ko ta na medyo okay pa ang panahon. Although pasiring na kita duman, tag-urana na. Kang mga inot pakutan mga bulan, naayos na nindo, pinadit-dit na nindo yan. At least pag mauran, pag tag-uran na handa na kita. Nakahanda na kita na may proteksyon na sa satuyang barangay. Pig proteksyon ng tanas sa satuyang barangay. Bako na, ngunyan, sa kakamumapurulok-pulok, uyan, tag-uran na. Serbisyo asin reparo. Saka na ngaya, pag makusog na ngaya, tapos pag nagbaha na, saka na ngaya, nagbarasula na sa nangaya kita. Tabo man niya makisumaro sa samuyang mga kabarangay. Siguro ko inisyatibo ko tayan kan mga barangay officials, kung maray so mga barangay officials, maski bayanihan sana, maski daing bayad, magbayanihan sana kamo dyan, magigibon nindo yan. Pero kung maluya sa mga barangay officials, dahil man kamo tigtuturbo dyan sa barangay nindo, maluya ang leadership nindo kaya. Maluya kamong leader pag mga arog kaya. Sana all makalaog sa tupad, makakapot man lamang kisigid sa gilid kan tinampur. Iyo may nahiling na naman akong mga nagtutupad diyan sa may parting bariw. Pag-agi ko, dakol na mga naka-uniform baga, naka sweatshirt na pula tapos puti ang kulay, naka-uniform may lag na tupad, tapos may kapot na sigid, hanggang sa na dyan nag-iikot-ikot sa gilid kan tinampo. Tapos siyempre, alimbawa, pirasinda, ang recipient mo ngaya sa barangay, ang tupad, igwa ka ngaya ki 20 persona, good mo 20, it's good for 10 days. Yan. Tapos anong gigibuhon? Dahil man sa 10 aldaw, dahil man nagtrabaho ang 10 aldaw. Siguro mga 2 sa ng aldaw ta ma-picture sa ng kanso first day, last day. Ay nako. Pigdadaya tan sa diri tadi. First day, last day. Tapos suto na nunos no sana. For payout na ngayay ni. For payout na ngayay ni. Kudi ang mga nagakasabay bagatabi manay Gina sa mga tupad. So hararani kay mga barangay officials. Permi na sa nabaga na kasabay. Uro-otro na. Pero ang bisis na ngayon nagtupadaan. Kung bako so aki, so tugang, so ina, so lulo, basta rani ka kay barangay officials, permi kayaon sa dapog. Arog kayan ang realidad tabi kanjan Lin Sidro Karinan. Arog ang kayan. Pero kung medyo arayo ka kay kapitan, nako, dahil ka lamang dyan maka-intra sa mga tupad-tupad na yan. Neil Bormeo, good morning. Tabi sa mga taga San Vicente, Tabaco City. Yugon mo ya. Pag day ka kay Kapitan Maluya ka kay Kagawad, day ka dyan. Basta permi dyan kasabay sa mga parientes, amigos, amigas, kansendong mga barangay officials. Igwa nga ni dyan na barangay officials na pigdilin siyan pasutupad. Ni ngaya, kinahuron so sayang ka barangay. Ni mga diskarte pa ini. Harap nga kini, ilawag ta ka ngaya sa tupad. Kamo ngayang 5. Pero hunan hururon ta ha. Ang sisildon sa nanindo kabanga. Ang sisildon sa nanindo kabanga, ang kabanga sa kuya. Pero ngaya, ang pipirman niya nindong pirol bilog. Ang pipirmahan niya nindong apod kini, ang pipirmahan niya nindong
payroll bilog, pero ang suswildon sa nanindo kabanga. Ang kabanga kayan sa kuya. Ano nga yan? Matugot ka mo? Sabi man kang mga kabarangay ni Kap, kaysa ngaya day ka mo kimako para ngaya maduman ka mo, mapakudak tapos masigid-sigid, okay na ngaya sa indo. Anong gusto nindo? May mako ka mo o dae? Mapait naman sana. Kamon 5 ha. Hororon tayo ni. Kabanga sana ang masusildo nindo, ang kabanga sa kuya. Pero ang pipirma nindong payroll sa bilog. Pagkubra nindo, itaw tulos nindo sa kuya ang kabanga. Yo, may mga arog po kaya. Minatugot man. Minatugot man. Bakong iyo tabi, Sir Nil Borromeo, na arog po kaya. Minatugot man ta kaysa day ka kimako O at least halimbawa ka ba nga, kung halimbawa ano ta na sa ng 400 ngayon per day, ano masana? Sample man sana ini, pero ibaba ka ang 400. Mga 400 plus siguro ang per day kaya. Day ko lang aram. So ano ta sa ng 400. Okay, ang ano nga sa indo 200 sana. Pero day man na day man niya oral daw na nagtatrabaho talaga. Day man nantig ko kumpleto sa 10 days nga day. Nga tulong aldaw, alangkaw na ka nangapat na aldaw na magpasad-pasad andyan sa barangay. So may mga arog po kaya na nangyayari. Arog kay ni Idol, primuhon kapitan, digdi, dai lang nakakatupad. Dai nakatupad. Primuhon mo si kapitan. Arog kay ni Idol, primuhon kapitan, digdi, dai pa lang nakatupad. Sus Maria Josep. Yan sana, maluya di. Baka maski nga ni primuhon, pero ngaya bako kang ka-close ni mga barangay officials. Dahil mangyari dyan sa imo. Sa labnig po, igwaman po kitupad. Tama po, pagharani ka sa dapog, madali kang madali kang makadusog. Yan. Aw iyo baga tabi moks, ako nga ni dahil lamang nahihiling kang mga naglilista kang tupad naan. Nahiling na nindoan. Good morning tabi sa imo papadaan, Rosales. Yan ang problema dyan. Aloy na yan. And may mga nagigaribo kayo ng mga barangay official na yan. So sabi ko na, minako aki mga kabarangay ninda, kikahuroron. Kaya mahiling mo dyan pag nagpipay out kang tupad, nakabantay dyan si kapitan. Nakabantay dyan si mga barangay officials ta. Baka ngaya apod kini, so, sa bulang, tsupion niya kita kining mga kinahuroron ta. Pakakubra ngaya kini, dulagan kita. Kaya habang nagpipay out dyan sa mga barangay officials, tigbabarantaya na, takon tsupion sinda, remate sinda. No. Baka ngaya tsupio. Tsupion niya kita kay ni remate kita. Yan tabi mga tugang ha. Kaya inda, naobserbaran manindo yan dyan sa sendong barangay. Kung sisay na sa namperming kasabay sa tupad. Alam na dis. Kaya nga ni sabi kang barkada ko, maray pa ngayaong magbarangay eleksyon na. Tangani ngayang masalidahan na ining samuyang barangay. Serbisyo asin riparo. Masalidahan na ngayon ining mga barangay official midigdi sa samuyang barangay. Sabi ninda. Alat-alaton sa nanindo. Taday pa man kasiguruhan, basta kung halimbawa Disyembre malawos ang eleksyon, kung malawos, di masasalidahan na nindo sa mga barangay officials nindo. Pero kung di malawos sa Disyembre, kalbaryo manggiraray ka mo hanggang ngunya. Sige, alas 8:03 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabalik po ang programa sa Rabay Tabi muna kita sa Horacio Impirata.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makanood magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:09 na. Alas 8:09 ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalisan na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City, kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, o dyan na po kamuha sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Bursikang Syudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha man dyan sa Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto. And syempre kasabay ta ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Salamat kay Sir Ruben Cantillo. Babalik po mga tugangan sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita ni Nuwebes na Petsa 3 na kita kang Hulyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang mga kabayan. Kay Boss Unan Kamo, good morning dyan sa Tiwi. Kay naga po sa mga parantabay niya to dyan sa Tiwi, Albay. Ipiesta palan kasud mananggad dyan sa Uruan, ano? Sige, Ma'am Joy Cargulyo, good morning. Doro-diretso na po kita mga tugang. Serbisyo Asin Reparo. Muling nagsasayawaan sa kuyang tugang. Anmarhay ka iyan, igwanin ka sayaw. O di sige tabi mga tugang, sabi digdi, maayos na serbisyo sa mga hospital pigsugo tabi mga tugang ni Gobernador Noel Rosal digdi po sa probinsya kang Albay. Sa ginibo tabi mga tugang na pagkini sabi digdi pigsugo mga tugang ni Gobernador Noel Rosal sa mga head of hospital. Nagibuhong maray ang serbisyo sa mga pasyente para mamatian kang taong bayan ang malasakit
ang malasakit kang gobyerno, lalong-lalo na po sa mga kapos sa buhay. Iniptabi ang naging kasuguan kang gobernador sa ginibong pag-meeting kaiba sa mga head of hospital kang o kaya asin kasabay sa mga department head sa probinsya kang Albay para tugunan sa mga hinanaing pigpaabot na mga problema kay Gobernador Rosal kang mga taong bayan. Pigsugo po kang gobernador ang maagang bidding pagbakal ki mga bulong para masiguro na dai mawawaran nin bulong ang mga hospital na perming pigreklamo lalo na sa Josepina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Diyan iyan sa Ligao. Sa bagay, maski sumain ka mananggad na government hospital, perming daiman talaga kibulong. Pag dyan mo resitahan ka, bumakal ka kibulong. Di ba? Pag dyan mo, indasan akong maayos mananggad ini ni Governor Rosal na ang pagdyan kan mga pobreng kababayan niya to digdi sa Albay, may available lamang na bulong ang ospital. Dipisil, pobrehong ka na, pag-abot mo dyan sa ospital, bakala na ngaya mo na ini, o dyan niya sa luwaso, may butika dyan. Pangyari, magayon kung paglaog mo dyan sa ospital, tapobrehon ka nga ni, ta dyan ka nagpa-ospital, alangan man kung may pera katabi, Chairman Jodelyn Calyo, mapadara ka dyan sa ospital na yan, matitigba ka. Madalagan ka kung may pera ka sa pribado na. Kasi sa pribado, itataw sa imo gabos na bulong. Suro saksakan katulos ki bulong, nganing marahay ka. O bala ka na, pag mabil ka na, o dyan ka na madidismayo, pag may bill ka na. Yaon dumanso. Magugulat ka na lang na susay mong bayaran, arugang kadakula. Yan sa pribado. Kundi, sa mga ospital sa gobyerno, arog baga kang permen na experience ta. Minsan haluyong ka entertainon. Nagtitinga-tinga na nga nga emergency na, pero dahil pag nagluluwas sa doktor, halata-lata sa nangaya muna. Tapos, chairman, so mga may kontak sa puninarya, nag-apod na sa puninarya, dahil pangani nga yan, nagagadantig susukulan. Oh, no. Kuyugon mo ya. Dahil pangani nga yan, emergency pa sana, may nag-abot ng mga taga-puninarya, pigsukulan na. Pangyari kang ginamantani. No. Kuyugon mo ya. Nagtitinga-tinga na dahil pa sa doktor. Dahil pating arasikaso. Dakol na baga kang reklamo. Dakol na reklamo kan sa mga arog ka na hospital. Sana maayos girari ini. Taan sabi, dapat nga may bulong. May bulong sa mga hospital digdi po sa probinsya kang Albay. Sabi ni Governor Rosal, napigahanapan ba databi ki budget ni Governor Rosal na makabakal databi ki generator para duman sa hospital sa Rapu-Rapu, manito, para magamit sa medical equipment, arog ngaya kang x-ray, na daidatabi nagagamit, tamaluya ang supply kang kuryente. Ayan problema. Problema tadigi sa probinsya kang Albay. Daramay-damay, dahil magamit sa x-ray, maluyaw ng kuryente.
ay napangyari sa garisa na anini Tagiste pa siya na may relief na iyo. So may experience ata man niya kaya baga kita habo kita magpadara sa pampublikong ospital lalo na kung aramta na pag dinara ka dyan matitigba ka. Nga tatanuman niya ni dinara. Dahil na nga madadali maning matigbak na nga ito. Iyo may wanti doon baga kita digdi sa tuyang lugar tigdyan sa may first district na pag dinara ka ngaya dyan sigurado magagadan ka. Halo yun entertainon, halo yun asikasuhon. Inda sana ngunyan kumabago na. Sana mabago ni Governor Rosal na yun ang ani dahil perming bulong. Dahil perming bulong. And ang sabi baga digdi, gibuhong maray ang serbisyo para sa mga pasyente para mamatian kan sa tuyang taong bayan ang malasakit kan sa tuyang gobyerno. Ang mga sweldo baga kan sa gobyerno baga ang sweldo kan sa mga yaon dyan, so doktor, so mga nurses. Kaya lang pag day ka man midbid, day ka sana lalo na sa ordinaryong tao na day ka kikamurbisto dyan. No, may bulong iyan pero tigtatago tay tatao ninda duman sa mga kabistado ninda. Saro pa yan na problema kaya tama ini na maayos ini ni Governor Rosal. Ining mga head department, ining mga head kang hospital tapig meriting na o sana ma-i-orient ninda sa sendang mga tauhan na ipamati nindo sa taong bayan ang malasakit kan sa tuyang gobyerno. Bako na madyan ka sa hospital na iya nagugumod-gumod sa doktor garibagaso abo magtrabaho ini para mga terios ini dahil man ini kiano magayon ko ta kung maray so paki iba nindo so maray man ang trato nindo sa mga pasyente tamay hilang na nga ni iyan ang trato pa nindo iba ang trato nindo lalo lugod na stress matitigbak talaga yan. Ako iba ang trato nindo iba. Pero kung hilingan nindo sa private maorag ang trato kang mga nasa pribado pig nono pig nini pa kan mga doktor kan mga nurse talagang makakalma ka pero dyan sa mga gobyernong ospital palawag ka pa siya na murosdot na murosdot na murosdot na pero igwaman ako kinamidbidan na duty dyan. Minamidbidan ako tabi chairman na duty dyan. Nurse ya, nurse. Ano nga yan? Lalaki, babae? Siyempre, babae. Ano ka naman? Nakusip sa ko. Totoo nga yan na pigsasabi mo nga yan. Nagwa talaga nga yan dyan ki mga empleyado na iba man talagang ugali. Ang pagiling nga kan mga nagdyan sa hospital, mga heribabao na tao, tamala nga ni pang publikong ospital. Taday man dyan mapadara so mayaman, so rigwahon. Ang trato ngayon kang iba kong pag-iriba dyan, iba. Nag-istorya sa kuya, chairman, siya da mahirakon. At minsan nga ni nga, pipabakal ngayong bulong, day kiibakal. Minsan da, pag may kwarta siya, tigtatawan niya pa. Tiya, dagdagan na iniyo, pambakalan na mo ng bulong, takaipuan niyang i-injection iyan dyan. Yugon mo yan. May laman ko mga arog kaya ng mga nurse dyan, mga doktor na mahirakon. Susildo ko ngayon ito sir na may tadaman nga digi sa kuya, tigtabang ko man. Iyan ang maurag. Pero kung paglawag pa siya na, murosdatan mo na, bae na. Bako yan ang realidad na nangyayari dyan. And sabi niya, totoo man ang nga yan.
dakulan na dadagit diyan sa muya ta. Aron nga nagad kan ibang mga ugali kan mga empleyado. Na yan dapat ang baraguhon. Iyan ang dapat baguhon sa mga ugali kan mga empleyado. O lalo na kung ngayabanggi, may emergency. Habo puro kawon. Tasigi sa ng tururog. Pag pinukaw mo, nagugurumod-gud ganyan. Oh, no. Ang iba na kayang nurse, gari na tagapagmana kang ospital. Ano ka pa? Pero itong namidbidan kong nurse, bilibon ako sa iya. Minsan ngaya ako talaga, nadadarahan ngaya ako. Mahirakon. Isarok nga ni ngayang bisis nga duman na pasyente. Daing-daing nanggad talaga. Ni piso, daing sa bulsa. Di ang pahit bagatabi dyan, chairman. Pag linaw ka dyan sa ospital, resitahan ka tulos. Daing man nga ni ikibulong sa ospital. Di ano man ang ibubulong kang mga nurse, ano man ibubulong kang doktor, kundi magbakal kibulong. Siya bagalog, ako baga ngayon lugod nagtao. Ako maray sa imo, ako man ang magtao sa imo. No. Sabi ko, baysa na yako, may gantimpala din kain sa imo si Lord. Kang pigigibo mong iyan. Siya mismo nakataram sa kuya. Ang mga ugaling nga digdikan mga katrabaho ko, iba. Kaya lang, sabi niya, mahali na ngaya ko digdita. Dahil man sana ngaya ko, susildo ko na, ubos man sana. Tapos, makasabay ngaya ko digdi sa mga ugali kini, mga dahin datang yan mga ugali. Naglakaw-lakaw na sa natabi. Dahil na nag-resign siya dyan sa gobyernong ospital. Maagom na sa nangaya ko. No. Maka-encounter akong empleyado na arog kaanyak ko, ayusan nindo ta, usipon ko kamo kisir mo. Magayon sonars na nagtaram sa, siyempre, ini man si chairman, alangan man na makibarkada sa kuya, bakong magayon. Di pig-advisean ko kuta na magbalik giraray. Dahil na ngaya. Tabi nga sir mo sa kumabalik ta. Gusto ko naman niyang mag-agom. No. Yaya ko, ngunyan, ano ang problema? Kaya lang ang problema ko ngayon, Sir Mox, tas gusto kong agomon, may agom. Serbisyo asin rupa. Ano? Sarumbang Problema ngayon, tas gusto kong agomon, may agaw. Serbisyo asin rupa. sa lupa Makukun si mong boss. Hirak bang kang nurse na ito? Ay, salamat ha sa serbisyo mo. Yan ang gusto ko sa mga nagsiservis sa taong bayan. Marayon ko tayo itong nurse. Kaya lang yan, ganito gusto na magagawin ta. Baka ngayon mabayan na kang biyahe. Ngayon so, gusto ko nga magagawin sa kumayagom ma. Hindi ba ako? Handa! Yan naman, chairman, naramon mo naman kung si Saya na nurse na yan. Sige. Alas 8:27 na. Oy,
Oy, paaram na tabi muna kita digdi sa programa. Unyang pungal daw kita ni Nueves, ano? Petsa 3 na kang Hulyo, taon 2025. Sa ngaran ni maestro nila to na sa moyang GM, si Sir Tony, ang sa moyang SM. Siyempre sa ngaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa yan dyan si Madam Maylene kang MBY Dormitory. Sabay taman si Vice Mayor Ate Glenda Ong Bunggao, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw, Capos Bilo Lotto Outlet dyan po sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services dyan po sa Zone 5 Balading Marino Albay. Salamat! Paaram na po muna sa indong lingkod. At yan ang tabay po kamo sa programa. So tama sa na 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabako. Ha? Naman kita mag-restoryahan. Sige po, sa ngaran kan mga parantabay niya to, pakishare na lang kan sa tuyang programa nga ning mahiling man kan, di ba? Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Saga naman kita magiribana digdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. Adios amigos, domo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob, an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World